بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. وقال النبي عليه السلام: إن في جمع المال خمسة أشياء: العناء في جمعه، والشغل عن ذكر الله تعالى بإصلاحه، والخوف من سالبه وسارقه، واحتمال اسم البخيل لنفسه، ومفارقة الصالحين من أجله. وفي تفريقه خمسة أشياء: راحة النفس من طلبه، والفراغ لذكر الله من حفظه، والأمن من سالبه وسارقه، واكتساب اسم الكريم لنفسه، ومصاحبة الصالحين لفراقه. Ghânèka jhâ' pon hadis. وقال النبي, bân adhâbu sara Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, "إن في جمع المال خمسة أشياء." Saongghuna arèya è dhâlem makompol arta, خمسة أشياء, ponapa lèma' bânnya'-bânnya' parkara. Setiap orèng makompol arta, panèka mesthè èadhebbhin lèma' parkara. العناء في جمعه. Sèttong, paya, في جمعه, è dhâlem makompol arta. È dhâlem makompol arta, paya. Sementara orèng, apa namanya, mana, orèng sè ta' makompol arta, panèka ta' paya è dhâlemma makompol arta. È dhâlemma ta' makompol arta. Dhâddhi, è dhâlemma Adhâbu Syaikhona Ismail rahmatullah alaih, "كلما كثرت المطالب كثرت المتاعب." Sabbhân-sabbhân bânnya' tuntutan, mesthè atambâ kapayaan. Sabbhân-sabbhân bânnya' arta, sabbhân atambâ arta, mesthè atambâ tuntutan. Sabbhân atambâ tuntutan, mesthè atambâ kapayaan. Panèka sè palèng, sè palèng cè' anu nè, kan, sè palèng cè' ontongnga, ya kan, sè palèng cè' ontongnga panèka termasuk kabhâjhrâ'ân dhunnya akhèrat. Èngghi panèka sèttong oca'. Èngghi panèka tekka hajhât. Oh, lagi tekka hajhât panjhennengngan, Masya Allah. Ta' osa nya'-bânnya' arta, bhunten. Mon bânnya' arta, bânnya' kesibukan, bânnya' repot, sibuk, bân samacemma. Mon tekka hajhât, ta' andi' pèssè, ta' andi' ponapa, tapè andi' hajhât tekka. Oh, panèka, Masya Allah, panèka. Dhâddhi, nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala, ta' osa nyo'on bânnya' arta. Nyo'on tekka hajhât. Tekka hajhât, ta' andi' pèssè. Terro ka Mekkah, èpatekka hajhât bân Allah Ta'ala, dâpa' ka Mekkah. Subhanallah. Tekka hajhât, terro andi' aghâbây roma, kèna, èpatekka hajhât. Aghâbây roma. Ta' andi' pèssè, subhanallah. Panèka palèng bhâghus, ya. Dhâddhi, mènabi nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' osa nyo'on bânnya' arta, tapè nyo'on tekka hajhât. Oh, mènabi tekka hajhât, panèka ngongkolè dâri orèng sè bânnya' artana. Kadhâng bânnya' bâdâ orèng sè bânnya' artana, tapè ta' tekka hajhât. Bânnya' orèng sè bânnya' artana. Soghi, cè' soghina. Tapè orèng panèka terjangkit penyakit. Dhâddhi panèka ta' kèngèng, panèka ta' kèngèng, panèka ta' kèngèng. Nasè' potè ta' kèngèng, jhuko' ajâm ta' kèngèng, jhuko' embi' ta' kèngèng, jhuko' ponapa ta' kèngèng. Cè' terrona ta' tekka hajhâddhâ. Dhâddhi, subhanallah. Masya Allah. Maka dhâri panèka, èdhâbuwâghi, "Khairur rizqi ma yakfi." Sabhâghus-bhâghus rejhekkè èngghi panèka bhârâng sè nyokobhi. Cokop. Palèng cokop, rèkèna. Ta' osa andi' rèkèna arta bânnya', tapè ampon la cokop. Bhuto ponapa? Bâdâ, tekka hajhâddhâ. Bhuto ponapa? Tekka hajhâddhâ. Bhuto ponapa? Tekka hajhâddhâ. Masya Allah. Panèka nè'mat sè palèng rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ponapa nyamana? Ta' osa dheng-dheng è dhâlemma makompol arta, è dhâlemma, mon ompamana makompol arta, ghi' sè ngurusin panèka, ngurusin panèka, ngurusin panèka. Bânnya', ponapa, bânnya' toko, masalan, rè kan. Orèng soghi bânnya' tokona. Tokona neng man ka'dimman. Pekerjaanna panèka, pekerjaan ghi' ngurusin pekerjaanna, ghi' ngurusin, aduh, sibuk terros. Sibuk. Nèka ta' nyaman, bhunten. Soghi sapanèka ta' nyaman, bhunten. Disibukkan terros kalabân. Ghi' ngurusin panèka, ngurusin panèka, ila akhirih panèka. Dhâddhi sè palèng nyaman dhâghârân ghi' la kop-cokop panèka. Tapè kop-cokop tekka hajhât, masya Allah. Andi' hajhât, parèngè tekka bân Allah Ta'ala. Andi' hajhât, parèngè tekka. Ta' andi' pèssè mon polana, sakèng parèngè tekka hajhât. Dhâddhi, al-ana fi jam'ihi, wasy-syughul an dzikrillahi ta'ala bi islahihi. Bân sibuk dhâri adzikir dâ' ka Allah, bi islahihi, kalabân mabeccè' arta. Sibuk dhâri adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri asalla bâdâ orèng panèka, ponapa nyamana? Ashalat berjamaah sareng Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap ashalat berjamaah, ghubâr ka adâ', molè ka adâ'. Molè ka adâ'. Sampè' neng sèttong sa'at èteggor sareng Rasulullah. "He fulan, bâ'na ta' terro awiridhâ bân engko'?" "Ya Rasulullah, abdhina orèng fakir." Mènabi abdhina shalat sareng ajunan, abhâjâng sareng ajunan, abdhina dhuli molè sarong ka'dinto èangghuyyâ kalowarga abdhina. Dhâddhi, abdhina molè kaangghuy sarong rèken èghântè kalowarga. "Ya Rasulullah, du'aaghi abdhina. Malar mandhâr abdhina dhâddhi orèng soghi." Cèpon. Rasulullah sallam adhâbu, "Oh, nga' jârèya. Enjâ', Cong. Sakonè' kop-cokop, sakonè' sè èsokkorè, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhâri bânnya'." Tapè bâ'na dhâggi' jârèya ta' nyokkorè bhârâng sè bânnya'. "Bhunten, ya Rasulullah. Abdhina nyokkorana. Ella, ta' osa nga' jârèya. Sakonè' sokkorè apa sè bâdâ, la sokkorè. Bhunten, ya Rasulullah. Ella. Pas ngoca' orèng panèka, "Ya Rasulullah, abdhina lamon èparèngè soghi, abdhina bhâkal abhântowa dâ' ka orèng fakir miskin. Sadhâjâ rèken ompamana Allah Ta'ala wajibaghi dâ' ka abdhina, zakat rèken maksodda rèken. Abdhina bhâkal menegakkan," ila akhirih. "Ella," dhâbuna Rasulullah. Akhirnya maksa, maksa, maksa. "Oh iyâ la, bân sèngko' bâ'na èdu'aaghina." Èdu'aaghi. Èdu'aaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung drastis, ceppet. Langsung kalagghu'na panèka pas andi' embi' ila akhirih. Sampè' embi'in panèka possa'. Neng è tegghâlla panèka ta' kabuwâ'. Sampè' akhèrra orèng panèka ta' kabuwâ', maka ngallè roma sè abâk jhâu dâri kottha Madinah. Abâk jhâu ampon. Begitu jhâu panèka sekaligus ta' ponapa nyamana? Ta' hadir dâ' ka berjemaah. Karena ampon sibuk jhâu bân samacemma. Asalla panèka orèng panèka lèma bâkto terros. Samangkèn kèng karo pèra' karè sobbhu malolo. Sampè' akhèrra ta' hadir sama sekali. Kèng karo Jum'at malolo. Sampè' akhèrra hatta Jum'at juga ta' hadir. Sampè' hatta Jum'at panèka ta' hadir. Sibuk ampon kalabân artana. Pas è sa'at Allah Ta'ala anoronnaghi, awâjibhâghi zakat dâ' ka Kanjeng Nabi, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim, inna shalataka sakanun lahum." Kanjeng Nabi makon sahabat, "Èntarè fulan rowa. Kabâlâ jhâ' lakar Allah Ta'ala awâjibhâghi zakat." Awâjibhâghi zakat. Panèka ampon la sibuk, amponan la buta. Saamponna sahabat entar dâ' ka orèng panèka, pas ngoca' orèng panèka, "Boh, ma' èpènta'a tang arta. Boh, panèka Allah Ta'ala wâjibhâghi. Setiap orèng andi' sapanèka kodhu èpakalowar 2,5 persen ila." Pas ngoca', "Ma hiya illal jizyah au bintul jizyah." Jârèya orèng èpajhegghâ manèka jârèya. Pas ta' majâr. Ta' endâ' majâr. Pas ta' majâr. Sampè', na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, sampè' akhèrra orèng panèka, na'udzubillah, tsumma shara murtaddan. Dhâddhi panèka kalabân sabâb, partama, ta' endâ' dâ' ka irsyadda Kanjeng Nabi, ta' kasokan dâ' ka Kanjeng Nabi lebbi ngaonèngè tèmbhâng dâri orèng panèka. Jhâ' lakar bâ'na mon èpasoghi bân sèngko', bân Allah Ta'ala, èpasoghi bân Allah Ta'ala, bâ'na mungkin ta' bhâghus dâ' ka bâ'na. Maka maksa. Oh iyalah. Mon lakar bâ'na ngajhi. Sabâb rèkena bâdâ, ponapa rèkena, bâdâ ketentuan-ketentuan, rèken ketentuan-ketentuan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ isyarah-isyarah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka ta' bisa èlèbâdhin, bhuntenan. Jangan, ponapa, jhâ' sampè' ngalèbâdhin ketentuan-ketentuan panèka. Tongghâlla, "Inna min ibadi man la yasluhu lahu illal faqr. Falau aghnaytuhu la afsadtu lahu dinah. Wa inna min ibadi man la yasluhu lahu illal ghina. ولو أفقرته لأفسدت عليه دينه." Sabâgiyân dhâri tang kabulâ bâdâ sè ta' patot dâ' ka kabulâ jârèya kecuali fakir. Lamon pas soghi, maka rosak aghâmana. Lamon pas soghi, orèng panèka pas sombong. Wah, ta' ngabi' sombongnga. Wah, ta' ngarèken dâ' ka orèng. Wah, cerrè' pas èso'ona èpèntaè panèka, pas ta' bisa, pas ta' endâ' panèka. Maka, è sa'at èkasokanè bân Allah Ta'ala fakir, maka panèka sè lebbi bhâghus. Dhâddhi panèka bâdâ isyarah-isyarah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tongghâllâ, setiap alako, ponapa nyamana ta' ghellem sukses, ta' ghellem ponapa, ta' ghellem ponapa, ta' ghellem ponapa. Lako ghi' ghun nèkana ghun kop-cokop rè kan. Maka mungkin orèng panèka termasuk orèng sè من لا يصلح له للفقر. Jhâ' paksa. Ketika dipaksa ngalèbâdhin bâtes, maka sè èkatako'è bhâkal tèbâ. وإن من عبادي من لا يصلح له إلا الغنى. ولو أفقرته لأفسدت له دينه. Sabâgiyân dhâri tang kabulâ bâdâ sè ta' cocok dâ' kabulâ jârèya kecuali soghi. Mon bân sèngko' èfafakir, rosak aghâmana, ngèco' bân samacemma. Mon pas fakir rè kan, ècapo' anu sukuni, ngèco' panèka ila akhirih pas. Dhâddhi bân sèngko' èpasoghi. Dhâddhi, panèka sadhâjâna bâdâ isyarah-isyarah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ta' èkennèng, ponapa, lèbâdhin isyarah-isyarah panèka. Maka, è dhâlemma makompol arta, sibuk dhâri adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna lakar ampon ngurusin artana. Subhanallah. والخوف من سالبه وسارقه. Bân tako' dhâri orèng sè nyabut arta bân orèng sè ngèco' arta. Dhâddhi, ketika bâdâ arta, èsabâ' è dimma rè, èsabâ' è dimma rè, èsabâ' è dimma rè, èsabâ'. Tako', tako' bhâi èlang, tako' dâ' iyâ, tako' dâ' iyâ, tako' dâ' iyâ. Jhâ' sakènga tadâ' rè kèna, maka tennang, tèdung nyaman, bân ila akhirih. Tapè ketika andi' arta, ghânèka ta' bisa ngèdhâ tèdung karna tako' èlang. واحتمال اسم البخيل لنفسه. Bân nangghung nyama kacerrè'an لنفسه dâ' ka abâ'na orèng. Dhâddhi, ketika èpèntaè bân orèng, ketika èpèntaè, ghânèka ponapa nyamana ta' aberri' rè kèna, ketika ta' aberri', maka ècap bân orèng laèn, ècap orèng bakhil. Cerrè' rowa. Ta' bhâghus, ya, ila akhirih. Panèka gara-gara andi' pèssè. Gara-gara, èngghi non ghellâ' non, ya kan. Puh, mon rowa mana rajâ, mon rowa mana mentèrèng. Tapè serret, cerrè', panèka kan ta' nyaman. Jhâ' sakènga ta' andi' roma panèka. Oh iyâ, maklum jhâ' rèng-orèng fakir. Ah, panèka. Dhâddhi ta' sesuai rè kèna. Maka lamon èberri' sakonè', maka èkoca'aghi, "Oh, cerrè' orèng." Dhâddhi, lamon ompamana soghi, ponapa nyamana, loman, soghi loman. Wo, panèka bhâghus. Bhâghus. Dhâddhi, termasuk orèng sè èmoljâ'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè hajhâddhâ manossa èdhâddhiyâghi lèbât tanangnga orèng panèka. Dhâddhi, rèya kèna bâdâ orèng andi' masjid, ghi' ta' marè, panèka ngabâlâ, Kèrèm 3.000 bhântal, masalah nèka. Sak min, semin. Panèka bhâghus panèka. Bahkan panèka termasuk cangghâna dhunnya. Qiwamud dunya bi arba'ati asya'. Cangghâna dhunnya termasuk ilmil ulama, wa sakhawatil aghniya, wa adlil umara. Dhâddhi panèka èlmona ulama, sakhawatul aghniya. Panèka ca'èpon sè istilana, yubka 'inda mautihi. Andi' hak kaangghuy ètangèsè è nalèkana matè. Dhâddhi panèka orèng alim, sè lakar ampon la èlmona rèken bhâghus bân sahih ila akhirih, fatwana èkaparlo sareng orèng. Ketika bâdâ pan-ponapan, èso'onin fatwana, fatwa kalabân taqwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân èlmo sè jernè sè, yâ, panèka yubka 'inda mautihi. Èkatangèsè nè. Adlul umara, orèng pamarènta sè adil, yubka 'inda mautihi. Tangèsè nè nalèkana. Ponapa nyamana? Sakhawatul aghniya. Ca'èpon sè neng dâlem Al-Qur'an, "Fama bakat 'alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin." Maka ta' nangès dâ' ka orèng jârèya apa langngè' bân bhumè, "wa ma kanu munzarin." Dhâddhi panèka bâdâ orèng sè ketika adhingghâl langngè' bân bhumè nangès. Ghânèka kalabân mafhum dhâbuna Allah Ta'ala, "Fama bakat 'alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin." Berarti bâdâ kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ketika adhingghâl langngè' bân bhumè panèka nangès. Karena rèkena iman, karena panèka arassa katadâ'ân ila akhirih. Maka panèka termasuk cangghâna aghâma, sakhawatul aghniya. Tapè sakhawana panèka sè penting. Sakhawah, sakhawah. Tapè sakhawah panèka lamon tadâ' sè èkasakhawa, arè kan dâ' remma arè kan. Dhâddhi, kedua-duana harus panèka, sakhawah bân aghniya. Dhâddhi kodhu loman sè soghi polè. Dhâddhi panèka, ponapa rè kan, intina èngghi panèka sè dhâddhi cangghâna dhunnya èngghi panèka kalomanan. Tapè kalomanan panèka mengharuskan dâ' ka dhunnya, dâ' ka bâdâna arta rè kan. Maka panèka orèng soghi sè loman panèka, subhanallah, sakhawatul aghniya. Panèka akadhi sè terrangaghi dâri Sayyidina Hatim At-Ta'i. Pottrana aperrang sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perrang ngèbâ onta bânnya', ngèbâ onta bânnya'. Neng è paperrangan kakorangan dhâ'âr. Kakorangan dhâ'âr. Maka panèka èsambelli ontana. Ontana pan. Panèka ta' abâlâ dhimèn. Tapè ampon yakin jhâ' lakar jârèya ridha tang eppa'. Sambelli. Abit-abit kakorangan, sambelli polè, kakorangan, sambelli polè, kakorangan, sambelli polè, sampè' 10. Panèka. Saamponna palèman dâri paperrangan panèka, Ghazwat Tabuk. Perang Tabuk panèka orèng bânnya' sahabat sè ngèrèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abun-ibun. Bân parjhâlânan jhâu dâri Madinah panèka Tabuk parjhâlânan jhâu. Bhuto dâ' ka biaya sè bânnya'. Bhuto dâ' ka, saamponna palèman, abâlâ dâ' ka abana. "Aba." "Iyâ, apa, Cong?" "Neng è parjhâlânan ghellâ' kakorangan dhâ'âr," kan. Kakorangan dhâ'âr. Panèka ghi' ta' nerrossaghi, langsung adhâbu, "Belli." Ah, panèka. "Belli." Dhâddhi ghi' ta' ngoca', "Èngghi èbelli, Abah." Ah, iyâ, belli. Dhâddhi èbelli. Lastarè ka'dinto, Abah, kakorangan polè, belli. "Èngghi èbelli, Abah." Iyâ, belli. Lastarè ka'dinto kakorangan polè, belli. Èbelli. Sampè' 10 kalè. Lastarè ka'dinto kakorangan polè, Abah. Belli. Ampon sobung, ampon, alhamdulillah. Dhâddhi, subhanallah, panèka sakhawatul aghniya. Dhâddhi, sakhir kèna ta' andi'. Coma, iki dalam masalah sakha, rè, kan, dalam masalah sakha. Sakha panèka akatingkat. Akatingkat, mon sè tingkat sè palèng tèngghi, mungkin panèka sulit didapatkan. Mungkin. Sè tingkat sè palèng tèngghi panèka dhâbuna Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu. Dhâbuna Imam Asy-Sya'rani, èngghi, itu ini coba nerrangaghi. Nerrangaghi bân usaha, ya kan. Itu kodhu èterrangaghi bân usaha. Pola-pola nèng sampè' nèng sèttong sa'at dâpa' dâ' ka derajat panèka. Dhâbuna Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, sakha loman sè top, rèken sè tingkat sè tèngghi, derajat sè tèngghi. Ya rèya, ketika bâdâ orèng mènta dâ' ka bâ'ân. Ketika bâdâ orèng mènta dâ' ka bâ'ân, bâ'ân aberri', sret, tanpa bâdâ rasa berrâ' sama sakalè nèng è dâlem atèna bâ'ân. Orèng jârèya mènta polè ka bâ'ân. Berri' bân bâ'ân, mènta polè ka bâ'ân, èberri' bân bâ'ân, mènta polè. Hatta 100 kalè, nèng è terakhir sè 100 ajârèya padâ bân pemberian bâ'ân sè pertama, bâ'ân tadâ' arassa berrâ' bân sama sakalè, maka jârèya buru bâ'ân dâpa' dâ' ka derajat sakha sè saongghuna. Wah, panèka mènta tello kalè, ampon berrâ' panèka. Jhâ' nya'-bânnya' bhârâng sè èpènta. Mènta 5.000 bhâi. Mènta, mènta, dâteng polè, ah, ya, dâteng polè la, ya. Subhanallah. Panèka. Dâteng polè, ah, dâteng polè, ya la. Dhâddhi, cè' bân sè Imam Al-Sya'rani mènta sè terakhir, sampè' 100 kalè, lamon bâ'ân padâ bân sè pertama, maka jârèya bâ'ân dâpa' dâ' ka derajat sakha sè ongghuwân. Berrâ' panèka. Palèng cè' berrâ'ân. Subhanallah. Pas adhâbu Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, sakha sè hakiki, ca'èpon Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, ya arèya sakha sè ketika bâ'ân aberri', maka bâ'ân jârèya ta' atolè dâ' ka ghântèna apa bhârâng sè la èberri'. Dhâddhi, pas aberri', kèng karna aberri' rèya bur-lèburna Allah Ta'ala. Ko' la. Artèna Allah Ta'ala senneng mon orèng panèka asadaka, orèng panèka. Dhâddhi, ta' atolè dâ' ka "Wala tamnun tastaktsir." Jhâ' aberri' bâ'ân karna ngamrè sè lebbi rajâ. Mon ngamrè sè lebbi rajâ èngghi kèngèng, tapè panèka darajat sakha sè mandhâp rè kan. Arapa bâ'ân ma' aberri'? Ya, ya, rèng arèya pancèng rè masalah nèka, jhâ' songko rè kan. Dhâddhi, "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu." Sapa bhâi, apa bhâi sè ènafaka'aghi bân-bân, maka Allah Ta'ala sè aghântè'è. Muhammad ibn al-Munkadir, panèka sè orèng wali tèngghi panèka. Muhammad ibn al-Munkadir. Panèka orèng wali tèngghi bân rawina hadis jhughân, artèna orèng alèm jhughân. Ya, al-auliya, ibn al-auliya kibar. Muhammad ibn al-Munkadir panèka pernah ngènom Zamzam neng è Masjidil Haram, ngènom Zamzam. Pas Zamzam panèka akarè. Maè sabâ'. Kan Zamzam panèka ta' kèngèng buwâng rè kan. Sabâ'. Sabâ' neng Masjidil Haram. Muhammad ibn Munkadir terros ajhâlân. Pas bâdâ orèng è budina Muhammad ibn Munkadir adhâ'âr karèna Muhammad ibn Munkadir. Èdhâ'âr, èdhâ'âr, pas susu. Arassa susu asli. Ètengghu Zamzam. Loh, ma' coba susu. Atanya, "Sapa sè ngènom rèya?" "Muhammad ibn Munkadir." Rowa orèngnga, ètabâng. "Sayyidi, bhâdhân kaulâ ngènom rè karèna panjhennengngan. Ma' arassa susu." Pas adhâbu, "Engko' ghi' bhuru sè ngènom Zamzam jârèya kalabân niyat dhâddhi qut, dhâddhi makanan poko', karna engko' 84 arè ta' ngakan." Maka èpadhâddhi susu bân Allah Ta'ala, karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma'u Zamzama lima syuriba lahu." Aèng Zamzam dâ' remma ca'an sè èènom. Lamon èènom niyat dhâddhi tamba, dhâddhi tamba. Lamon niyat èènom dhâddhi makanan poko', dhâddhi makanan poko'. Lamon niyat dhâddhi, tapè panèka sè sapanèka sè sulit, sè rèpot rè kèna. Èngghi mon tonggol Imam Muhammad bin Munkadir, èngghi langsung panèka. Dhâddhi, subhanallah. Muhammad ibn Munkadir panèka sabbhân arè adu'um pèssè 70 dinar. 70 dinar sabbhân arè, adu'um pèssè sabbhân arè. Iyâ, bâsaghi orèngnga ta' adhâghâng, ta' dâ' remma, ta' dâ' remma, ta' dâ' remma. Ètanyaè bân tarètanna, "Arapa bâ'na ma' cè' lomana ila akhiri?" "Engko' nyabâ' pèssè neng è bâbâna kasor, è kan, è bâbâna panèka. Bân engko' èdu'um. Kalagghuwânna bân engko' èkala' polè. Bâdâ polè, èdu'um polè." Ma' enga' jârèya. Polana Allah Ta'ala adhâbu, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Apa bhâi bhârâng sè ènafka'aghi bân bâ'na, maka Allah Ta'ala sè aghântè'è. Maka engko' yakin Allah Ta'ala sè aghântè'è. Èkala' bân engko' èdu'um. Adhu. Ngono ajâ engko' nyoba. Nah, panèka pon laèn, pon. Dhâddhi, kaka'an panèka kalagghuwânna nyabâ' pèssè. Bânnya'. Èdu'um. Orèng-orèng jhâ' entar ka Muhammad bin Munkadir malolo, kaulâ bisa kèya nèka ila akhirih. Èdu'um. Bânnya' orèng. Kalagghuwânna kanto polè. Dhu, pa' kalagghuwân bânnya'. Èsongngo' ma' tadâ' panèka. Èsongngo' tadâ'. Sè pon pabi' bâri' pon. Tadâ' terros tadâ'. Ay, ma' tadâ'. Burung sè aberri'â tadâ', entar ka Muhammad bin Munkadir. Engko' ma' iyâ, nandhâ bâ'na ma' ta' adâ'. Adhâbu Muhammad bin Munkadir, "Amaltullaha bi yaqin wa amaltallaha bit tajribah. Wallahu ghaniyyun 'anit tajribah." Sampèyan amal dâ' ka Allah Ta'ala kalabân percobaan, engko' nyoba'a. Maka Allah Ta'ala soghi dâri percobaan. Kaulâ amal dâ' ka Allah kalabân yakin. Nèko Muhammad bin Munkadir tapè panèka. Bânnè, bânnè. Artèna, èngghi sè dâpa' dâ' ka panèka sè sulit. Sè dâpa' dâ' ka darajatul yakin panèka sè sangat sulit. Padâ kalabân dhâbuna Sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid adhâbu, "I'tuni bis-summil qatil fa inna tiryaqahu bismillahirrahmanirrahim." Jhâ' ala-pola, jhâ' dhâ-nèndhâ. Mon nèndhâ matè ongghu panèka, jhâ' ala-pola. Dhâbuna Sayyidina Khalid bin Walid, "I'tuni bis-summil qatil," madâtengnga bâ'na ka sèngko' kalabân racon sè membunuh. Racon olar, racon apa sè ènom sakalèyan langsung matè. Maka jârèya tambâna bismillahirrahmanirrahim. Èpadâtengngè racon, bismillahirrahmanirrahim. Ènom, ta' matè mantan. Khalid bin Walid panèka, jhâ' ala-pola dhâ-nèndhâ. Mon ta' padâ bân Khalid bin Walid. Ènom langsung matè ongghu. Jadi muamalah panèka, ghi sapanèka ampon. Muamalah. Al-muamalah ma'allah, muamalatus shadiqin, muamalatus siddiqin. Termasuk muamalah Orèng-orèng sè èsabâ' neng maqam dalal, ila akhirih. Wa mufaraqatas shalihina min ajlihi. Bân amèsaè bânnya'-bânnya' orèng saleh min ajlihi, dâri ara-ara arta. Karena sibuk kalabân arta, maka panèka jhârâng apolong kalabân orèng-orèng saleh. Sedangkan apolong kalabân orèng saleh panèka sanget-sanget bânnya' manfaatta. Panèka sèttong karogiyân sè sanget rogi. Wa fi tafriqihi, bân è dâlem adu'um arta, khamsata asya', lèma' bânnya'-bânnya' parkara. Rahatan nafsi, sèttong sennengnga abâ'. Dhâddhi, rè kèna ta' sibuk, ta' andi' beban, ila akhirih. Senneng abâ'. Min talabihi, dâri nyarè arta. Wal faragha li dzikrillah, bân ngarampongaghi, ngosongaghi li dzikrillah, dâ' ka dzikir dâ' ka Allah, min hifdhihi, dâri ajâgâ arta. Karena lakar ampon la ta' sibuk dâri ajâgâ arta, maka panèka bisa dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal amna min salibihi wa sariqihi, bân aman dâri sè ngala' arta bân sè aparèng, sè ngèco' arta. Wa iktisaba ismil karimi li nafsihi, bân ngaollè nyama loman li nafsihi, dâ' ka abâ' dhibi'na orèng. Wa musahabatas shalihina li firaqihi. Bân bân abhârengngè bânnya'-bânnya' orèng saleh li firaqihi, karana apèsaè arta. Qala ba'dul fusaha, "Judur rajul yuhabbibuhu ila adaddihi, wa bukhluhu yubaghidhuhu ila auladihi." Masya Allah. Lomanna sèttong orèng panèka bisa macinta dâ' ka lawan-lawanna orèng panèka, dâ' ka moso-mosona orèng. Kalabân sabâb loman, lako ari'-berri', lako ponapa, rè kèna sanajjân orèng panèka bâji', tapè akhèrra bisa tunduk, bisa luluh, bisa nèser, bisa al-insan abdul ihsan, manossa panèka kabulâna kabhâghusân. Tapè, "Wa bukhluhu yubaghidhuhu ila auladihi." Cerrè'en orèng panèka bisa mabâji' dâ' ka orèng sè palèng dhekkat, sè palèng nèser, èngghi panèka ana'na. Hatta ana'na panèka bâji'. Lamon ompamana cerrè', "Tang eppa' cerrè'," rè kan. Subhanallah. Dhâddhi panèka, bân èdhâbuwâghi kalabân pasèra sabâgiyân dâri para ulama, "Al-bakhil la ghibata lahu." Orèng cerrè' panèka tadâ' ghibah. Artèna èkerasan panèka ta' dhusa. Èkerasan. Cerrè' panèka. Cerrè' roh orèng-orèng kan. Panèka ta' dhusa, bhunten. Subhanallah. Dhâddhi panèka cè' cobâ'ân. Cerrè' panèka. Sè palèng sara lebbi dâri cerrè' polè èngghi panèka bârikèk. Asyuh. Cerrè' dâri bhârâng sè bânnè andi' dhibi'. Mon cerrè' dâri andi'na dhibi' panèka ghi' dhân-pendhân, rè kan. Andi'na orèng laèn panèka orèng asadaka, ta' èbâghi. Subhanallah. Cerrè'. Masya Allah. Al-Imam Al-Ghazali acarèta tentang orèng cerrè'. Bâdâ orèng ca'èpon ngakan. Ghi panèka maghellâ' rè kan mon polana. Èterrangaghi neng kitab Ihya, èterrangaghi neng kitab Ihya tentang carèta-carètana orèng-orèng cerrè'. Bâdâ orèng ngakan, cerrè' panèka sara. Ngakan, èberri'in kakanan bân orèng nyaman, èkakan èpatadâ' kabbhi. Sampè' sapèrèng moronjhung panèka èkakan sampè' bulon tengngen. Iman sè Sè mon ta' èkakan kakabbhi panèka iman, dhâ, kan. Sampè' akhèr pas sakè' tabu'. Sakè' tabu', bâlâ kètengngan panèka, ampon possa' rè, kan. Entar ka dokter, ètengghu bân dokter, "Oh, enten nèka ta' anapa sakèng sampèyan nèka kakennyangan. Sakèng sampèyan nèka kakennyangan. Ota'aghi pon bârâs pon, ya." Dhâddhi ota'aghi sakonè' bârâs pon sampèyan. "Hah? Ya ota'aghina, jân. Ngota'aghina bhârâng sè pon maso' ka dâlem lebbi bhâghus matè ghulâ, jân." Aduh, ya Allah. Dhârina cerrè' panèka. Dhârina cerrè' sampè' ya ota'aghi panèka ta'. Artèna lebbi senneng sakè' ètèmbhâng bân ngota'aghi panèka. Subhanallah. Masya Allah. Panèka, subhanallah. Bâdâ orèng jhughâ ngakan tin, ca'èpon. Panèka carètana Imam Ghazali jhughâ. Panèka carèta-carèta mudhahhik rè kan. Maghellâ'. Dâteng tamoy. Pas langsung èsabâ' ka bâbâna, apa napa nyamana? Bâbâna pokangnga. Èrep. Tako' anu, tako' sala pas ta' èberri'in pan-ponapan panjhennengngan. Sampè' abân, tadâ' war-kalowar pan-ponapan, tadâ' bidhâng, wala bidhâng, wala ponapa, wala apa. Tin panèka, èkakan asalla, pas bâdâ tamoy maso', pas langsung èrep. Pas tamoyya nangalè panèka. Akhèrra tamoy panèka apèkkèr dâ' remma carana terro nyinggung orèng rèya rè kan. Pas ngoca' sè tamoy panèka, "Sampèyan lebur ka Qur'an?" "Oh, èngghi lebur kaulâ." "Mon bâdâ orèng maca Qur'an, lebur?" "Oh, lebur, lebur." "Kaulâ maca Qur'an, sampèyan senneng?" "Oh, èngghi senneng, senneng, senneng." Maca Qur'an. Maca. "Waz-zaitun, wa turi sinina, wa hadzal baladil amin." Korang nèka, nah. Dâ' remma, "Wat-tini waz-zaitun." Nèka tin bâdâ è bâbâna sampèyan. Dhâddhi panèka terro matodus orèng panèka, kan. Subhanallah. Dhâddhi langsung "Waz-zaitun, wa turi sinina." Korang nèka, tadâ' napa, nah, tadâ' wat-tina. Nèka tin bâdâ nèng bâbâna sampèyan. Subhanallah. Panèka asya' rè kan mudhahhik. Panèka terrangaghi neng è dâlem kitab Ihya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang dhâng sakadhângnga rè kan, dhâng sakadhângnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aghâjâ', "Wa la yaqulu illa haqqa." Ta' adhâbu kecuali sè lerres. Neng sèttong sa'at bâdâ orèng towa nyo'on dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, du'aaghi abdhina Rasulullah, abdhina mandhâr maso' sowarghâ." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Mon ènga' bâ'na adâ' orèng sowarghâ." Nangès orèng panèka. Èsangghu ta' maso' ka sowarghâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Enjâ' bâ'na ènga' jârèya, mon bâ'na maso' ka sowarghâ, bâ'na jârèya aobâ ngodâ, bânnè pagghun keriput ènga' jârèya rè kan, ya, sumangghâ." Dhâddhi, "Wa rawwihil qalba bi dzikri turafi, fa inna dzaka min shani'is salafi." Pajembhâr atè panèka dhâng sakadhângnga. "Wa rawwihil qalba bi dzikri turafi," kalabân nyebbhut bhârâng-bhârâng sè maghellâ' neng dhâng sakadhângnga. "Fa inna dzaka min shani'is salafi," karna panèka tamaso' kalakowanna ulama salaf. Dhâddhi, neng bâkto-bâkto tegang bân samacemma, maghellâ' nè' sakonè'. Ya, saat-saat samangkèn panèka kan teppa'na tegang-tegang sadhâjâ panèka. Tegang-tegang corona panèka. Mon ka'dimman corona, corona, corona. Nè' sakonè' dhâddhi. Neng sèttong sa'at, bâdâ sèttong orèng nyabis ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Bâ'na ghi' kana'," orèng sahabat panèka ghi' kana'. "Bâ'na sapa bâ'na?" "Abdhina fulan." "Ana'na sapa?" Ana'na fulan. Oh, fulan, fulan eppa'na rè kan jhâ' sèngko'. Zaid bin Muhammad, masalan. Sapa bâ' nyamana, Cong? Zaid. Ana'na sapa? Ana'na Muhammad. Oh, Muhammad, Muhammad sè bâdâ potèna matana rowa, yâ. Molè langsung. Ai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Iyâ, yâ." Wah, bâlâ kapan, Pak? Ca'èpon sampèyan, kaulâ cabis ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapanèka, sapanèka, sapanèka. Wah, ngoca' sè, iyâ, ta' sabbhân orèng kan matana bâdâ potèna, Cong. Dhâddhi, oh, iyâ, engko', iyâ. Di sakuleng-cellengna bâdâ potèna panèka. Dhâddhi, naudzubillah, orèng cerrè' panèka, la ghibata lahu, tadâ' ghibana. Artèna kèngèng ka ghibah. Èterrangaghi dâlem sèttong hadis, sabbhân-sabbhân pagi, sabbhân-sabbhân pagi, ya kan, Allah Ta'ala makonan malaèkat adu'a, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, parèngè orèng sè anafaqah ghântè. Artèna orèng sè asadaqah parèng ghântè, parosak artana. Tor kadhâng panèka ta' asadaqah, tor kadhâng ghi' èlang kèya ghi' an artana. Artèna ghi' bâdhi asadaqah, mon sadaqah la jelas-jelas bâdâ ollè ghânjhârânna. Ghi' laèn sè èghântè'è bân Pangèran panèka. Èghântè'è sè ad'afan mudha'afah. Èghântè'è sè lebbi bânnya', sè lebbi ponapa. Ghântè'è sadaqah polè, ghântè'è sadaqah polè. Lah, mon ta' sadaqah panèka, ghi' èlang kèya ghi' an. Sakè' bân samacemma, ila akhirih, bân samacemma. Dhâddhi, li'-bâli' sadaqah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tajafau an dzambis sakhi, fa innallaha akhidhun biyadihi kullama athar." Bâ'na mabhânggângnga dâri dhusana orèng sè loman. Artèna, mon bâdâ orèng loman, andi' dhusa, andi' sala, jhâ' pas langsung anu jârèya, "Fa innallaha akhidhun biyadihi kullama athar," karna Allah Ta'ala negghu' tanangnga sabbhân-sabbhân tabâlâccar. Sabbhân-sabbhân tabâlâccar èpajâgâ bân Allah Ta'ala. Sabbhân-sabbhân, artèna sabbhân-sabbhân ngalakonè dhusa rè kan, èpasadar, sampè' abâli, sampè' kullama athar. Sakhi panèka, masyaallah, rè kan. As-sakha. Ponapa nyamana? Loman. Loman. Adhâbu Al-Imam Al-Ghazali, nèng dâlem kitab Ihya, iyâ mon polana loman jârèya ta' harus andi' arta, enjâ'. Dhâddhi sifat loman rè kan, artèna orèng sanajjhân ta' andi' arta, tapè mon atèna loman, jhâ' sakèng engko' andi' arta sabâriyâ, maka èbâghi bân engko'. Panèka pagghun anyama loman bân lakar ponapa nyamana, èpadâpa' rè kan bân Allah Ta'ala. Bâdâ sèttong sa'at, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, orèng lambâ', artèna ommat sè lambâ', jârèya paghi' nèng akhèrat èparèngè ghânjhârân bân Allah Ta'ala, asadaka bherrâs padâ bân pan-parompan ghunong. Dhu, ghânjhârânna rè kan. Ya Allah, è ka'dimma abdhina sè asadaka bherrâs, jhâ' ta' toman asadaka bherrâs. Bân ta' andi' bherrâs. Ta' toman. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Bâ'na enga', nèng è sèttong sa'at bâ'na lèbât nèng è ghunong beddhi. Bâ'na caca atèna, 'Jhâ' sakèng ghunong beddhi rèya bherrâs, pas èkaandi' sèngko', bân sèngko' yaktèna èdu'um dâ' ka orèng fakir bân samacem.' Maka jârèya bâ'na èpadâpa' bân sèngko'." Niyatta panèka ikhlas lakar ongghu, jhâ' sakèngnga pas èberri' ongghu bân Allah Ta'ala bherrâs, maka yaktèna sedekah ongghu, bânnè kèng dhâ-kèndhâna rè kan. Bânnè engko' jhâ' sakèng andi' bherrâs rè kan bânnya', kèng terro madâtengnga bherrâs, dhâggi' bilâ dâteng pas burung sè èkasedekah. Bânnè sapanèka rè kan, artèna lakar ongghuwân ongghu, maka panèka èpadâpa' bân Allah Ta'ala. Niyatul mar'i khairum min amalihi. Niyatta orèng. Subhanallah. Dhâddhi, as-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Wal bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Orèng loman semma' dâ' ka Allah, semma' dâ' ka sowarghâ, jhâu dâri naraka. Orèng cerrè' jhâu dâri Allah, jhâu dâri sowarghâ, semma' ka naraka. Dhâddhi cerrè' panèka termasuk sifat sè, ponapa? Sifat-sifat sè asor, kan, ta' bhâghus. Serrèng bhâdhân kaulâ acarèta, tapè bit takrir yahsulut ta'tsir. Kalabân èli-bâli bisa, ponapa nyamana, hasil ta'tsir. Bahwa Sayyidina Hasan, Sayyidina Abbas, Sayyidina Fadl, Sayyidina Ibnu Abbas, Sayyidina Fadl, panèka ahajji mangkat dâri Madinatul Munawwarah. Ahajji. Dâpa' dâ' ka tengnga parjhâlânan, panèka pelka'. Ta' mangghi aèng, ta' mangghi ponapa. Dâri kajhâuwân bâdâ roma ko'-rongko' èsentarè. Roma ko'-rongko' panèka. Èthok-thok labângnga. Wah, kalowar orèng binè' towa. Orèng binè' towa kalowar, wah, ngoca', "Kaulâ orèng musafir, kaulâ orèng pegghâ' jhâlân, kaulâ ta' mangghi, kaulâ pelka', ta' mangghi sè èènoma. Mènabi parèngè sareng sampèyan, kaulâ terro nyo'ona susuna, merressa susu panèka neng è embi' panèka, embi' sakonè' bhâi. Kèng panèka kèng cè' pelka'an." Wah, orèng panèka sè sahibul bait panèka, rèng binè' panèka towa. "Bo, bo, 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 bo. Maso', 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 maso'. Maso', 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 maso'. Sampèyan tamoy kaulâ." Maso'. Pas sakejjhâ' ghi' dâteng lakèna. "Ma' bâdâ tamoy?" "Èngghi." Pas ènyambelliyaghi embi'. "Boh, arèya tamoy engko', tamoy arèya. Jhâ' ghun coma ngala' susu, mara nyambelliyaghi embi' sampèyan. Neng-neng ghâllu kanto." Nyambelliyaghi embi'. Masya Allah. Nyambelliyaghi embi'. Èkatamoy. Alhamdulillah, Masya Allah. Orèng panèka loman. Masya Allah, alhamdulillah. Mator sakalangkong èngghi, ila akhirih. Pon, sènga' ghi sampèyan mon dâpa' ka Madinah, mon entar dâ' ka kaulâ, padâpa' ka kaulâ sampèyan. Sènga' padâpa' èngghi. Kaulâ nèka nyama-nyama kaulâ nèka èngghi nèka. Èngghi pon. Mangkat ka Makkatal Mukarramah haji. Lastèrè haji ghubâr ka Madinah. Ollè pan-saponapan bulân, orèng lakè' towa panèka ètemmo bâdâ neng Madinah. Atemmo bân Sayyidina Fadl. "Wah, ma' sampèyan? Anapa sampèyan?" "Èngghi kaulâ nèka entara wal-juwal." "Masya Allah, torè ka compo'." "Ka compo', sampèyan?" "Èngghi, èngghi." Ècatorè ka compo'an. Dâpa' ka compo'an, èmoljâ'aghi, ènyambelliyaghi embi' bân samacemma. Tapè bânnè-bânnè kagiyân. Saamponna molèya, pas èberri' embi' 400 bighi' embi'. Ta' 400 juta mon samangkèn. Mon kan sajuta, mon ta' èngghi samangkèn, mon sajuta koros samangkèn embi'. Sajuta satengnga sè sedheng. 400, 600 juta. Wah, panèka ghi' èberri' pèssè polè dirham, 400 dirham. Sampèyan kodhu entar dâ' ka bhâreng kaulâ ka'issa', Ibnu Abbas. Èyater. "Masya Allah, sampèyan èngghi. Sampèyan tamoy kaulâ samangkèn. Ngènep neng kanto èngghi." Ngènep. Saamponna kalagghu'na, ètanyaè, "Sampèyan èsangoè sanapa bân Fadl?" "Èsangoè embi' 400." "Ghi. Ngala'aghi embi' 800." 800 embi' panèka. Subhanallah. Sampè' akhèrra ka Sayyidina Hasan. Ka Sayyidina Hasan, apa nyamana? Masya Allah, ila akhirih. Sampèyan tamoy kaulâ samangkèn, ila akhirih. Dhâddhi, rèkèna samponna kalagghu'na, ètanyaè, "Sampèyan èsangoè sanapa bân Abbas?" Èsangèn 800 embi'. Èberri' dua kali lipat. Berapa? 1600 embi' berarti. Pas adhâbu Sayyidina Hasan, "Jhâ' sakènga sampèyan ngantang dâri kaulâ kaadâ', paya sè kaduwâ kanca kaulâ kassa'." Dhâddhi ta' mau kalah panèka berarti rèng sè maksod. Masya Allah. Luar biasa panèka. Panèka gara-gara èhormat, ènyambelliyaghi embi'. Molèna langsung soghi langsung. Jhâ' sakèng zaman samangkèn, èberri' embi' sapanèka. Èngghi endâ' sanajjhân jâ-kajâ, sanajjhân malarat sè nonton embi' panèka. Juwâl dhuli pesenan, sabâ' pèssèna ka bank. Dhâddhi, manabi sabâ' pèssèna panèka kan, subhanallah. Dhâddhi, loman, sangat loman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ghubâr dâri perang Taif, perang Hunain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abhâkta ghanimah aropa'aghi embi' sadda ma bainal jabalain. Mossa'èn antarana duwâ' ghunong. Bâdâ ghunong, bâdâ ghunong, è antarana ghunong bâdâ mossa' bân embi'. Aèbuwân embi'. Panèka. Bâdâ orèng ngabâsaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arapa bân ngabâsaghi? Terro bân. Kala' jârèya. Mator dâ' ka Rasulullah, "Jhâ' ngèna panjhennengngan dâ' kaulâ." "Enjâ', ta' ngèna." "Kala'." "Ongghuwân?" "Iyâ, kala'." Èkala'. Èkala' ongghu panèka. Puh, pasèra sè ta' akhèrra embi'. Molè dâpa' ka romana, pas ngoca', "Ya ayyuhan nas, aminu bi Muhammadin." Ngimannaghi bâ'na ka Muhammad, "Fa innahu yu'ti ata'a man la yakhsyal faqr." Muhammad jârèya la aberri' pemberriyanna orèng sè ta' pernah tako' ka fakir. Ta' pernah tako' dâ' ka fakir. Oh, masya Allah. Kanjeng Nabi, oh, Kanjeng Nabi panèka ajwadul ajwadin, panèka palèng loman orèng loman Kanjeng Nabi panèka, masya Allah. Dhâddhi, subhanallah. Ta' bisa bayangaghi mon tentang kalomanna Kanjeng Nabi. Sampè' adhâbuwâghi Kiai Syair, "Ma qala la qattu illa fi tasyahhudihi. Laula tasyahhud kanat la ahuna, kanat la ahuna amu." Kanjeng Nabi ta' pernah adhâbu, "La, enjâ'." Mon èpèntaè, bâdâ orèng mènta, "Nyo'on anu, ya Rasulullah." "Enjâ', enjâ', engko' ta' aberri'." Ta' pernah, bhunten. Mesthè èparèngaghi. "Ya Rasulullah, ka'dinto abdhina nyo'ona ka'dinto." "Iyâ." Lamon tadâ', èjhânjhi'in, "Bâ'na dâteng polè, yâ." Dhâddhi ta' pernah adhâbu la illa fi tasyahhudihi, kecuali neng è tasyahhud, "Asyhadu an la ilaha illallah." Dhâddhi panèka, "Laula tasyahhud kanat la ahuna amu." Jhâ' sakèng ta' tasyahhud, ellana Rasulullah panèka na'am. Dhâddhi, iyâ rè kan. Asyhadu an na'am rè kan, jhâ' sakèng tadâ' laula tasyahhud. Na'am malolo. È sèttong sa'at, bâdâ orèng entar ka Madinah, entar ka pasar neng Madinah. Nangalè'è kalambhi jubah. Ghântheng kalambhi panèka, yâ, tennonan Yaman. Orèng panèka apèkkèr, "Adhu, arèya ta' pantes kecuali kaangghuy Rasulullah." Èbelli bân engko', èbelli, èatorraghi ka Rasulullah. "Ya Rasulullah, ka'dinto kalambhi aghem ajunan." "Oh, iyâ." Begitu èaghem, pertama kali èaghem. Ghi' pertama rè kan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaghem kalowar mèjhâ dâri dâlem, asholatda berjamaah. Ghi' buru èangghuy pertama panèka. Wah, langsung bâdâ orèng entar ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah, mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ka'dinto rasoghâna parèngaghi ka abdhina." Parèngaghi ka abdhina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Oh, iyâ, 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 lo', lo', engko' ghi' asalèna." Maso' ka dâlem. Begitu maso' dâ' ka dâlem, orèng panèka èdemo, rèken èdemo, rèken. Bân sahabat sè laèn, èsentarè. "Dâ' remma sampèyan ma' mènta ka Rasulullah, sampèyan kan onèng jhâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' pernah nolak, ta' pernah dâ' nèka, ta' pernah." Neng-enneng orèng panèka. Panèka ropana orèng panèka andi' tojjhuwân sè Lebbi rajâ orèng panèka, neng-enneng. Sampèyan ma' ta' mènta ka kaulâ, sampèyan mènta, neng-enneng orèng panèka. Dâteng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èleppet rasoghânna, èparèngaghi dâ' ka orèng panèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagem sè ampon èagem. Èleppet èparèngaghi, pas mator orèng panèka, "Wallahi ya Rasulullah, abdhina ta' nyo'on rasoghânna ajunan kecuali èghâbâyâ kaèn kafan abdhina, ya Rasulullah." Masya Allah. Atakbir sadhâjâ para sahabat è bâkto panèka. Dhâddhi, subhanallah. Masya Allah, mènabi èngghi jangankan. Mon Rasulullah panèka ta' onèng rèken sè nyèpatèna amponan. Ajwadul ajwadin. Cokop è dhâlemma ngaonèngè tentang lomanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lomanna para poto-potona. Poto-potona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahlu bait Rasulullah panèka andi' dua sifat sè menonjol, sè jarang bâdâ neng sifat orèng laèn. Èngghi panèka as-sakha' wasyaja'ah, loman bân bângal. Para habaib panèka loman, bângal panèka. Serrèng bhâdhân kaulâ acarèta tentang Sayyid Muhammad. Luar biasa lomanna Sayyid Muhammad. Mènabi, ponapa nyamana? Musim haji. Musim haji panèka molaè ghân tangghâl saponapa panèka? Sekitaran sabulân, ya kan, panèka bân malem adhâ'ârin. Tamoy panèka bân malem bânnya'an. Ta' korang dhâri 500 tamoy èdhâ'ârin sadhâjâna. Èdhâ'ârin. Mon dhâ'ârân Mekka panèka kan ta' padâ bân neng ka'dinto, bhunten, dhâ'ârân sè nasè' sè pon jhuko' embi'na ka'dissa' sè, wah, èbuwân panèka, èbuwân riyal maksodda kan. Masya Allah. Subhanallah, rèkèna ghetton, ghetton ongghu. Sabbhân bulân Ramadan, sabbhân tangghâl 27 bulân Ramadan, panèka adu'um pèssè. Ghi' lambâ' panèka, ghi' lambâ' 300 riyal. Ghi' lambâ' panèka. Sèttong orèng èdu'umè 300 riyal, sèttong orèng èdu'umè 300 riyal. Bânnya' bun-èbun. Masya Allah. Sè serrèng jhughân bhâdhân kaulâ acarèta, carètana kanca bhâdhân kaulâ, èngghi panèka Kiai Abdussalam. Kiai Abdussalam panèka bin Kiai Abdul Mujib. Panèka Kiai Abdussalam acarèta dâ' ka Syekh Muhammad. Bâdâ bhâdhân kaulâ neng Seddin. Carèta tentang kalomanna Sayyid Muhammad panèka. Kiai Abdul Mujib panèka abana Kiai Abdussalam panèka haji. Haji acabis dâ' ka Sayyid Muhammad. Acabis dâ' ka Sayyid Muhammad. Ghi' ta' kennal, ghi' buru kennal, ghi' kennal pertama. Ètanya'in, "Bâ'ân sapa?" Ghi' kabâlâ rè kan bân orèng jâ' panèka, masyayikh rè kan, pondhuk-pondhukkona bânnya' santrèna, ila akhirih. "Sapa nyamana bâ'ân?" "Abdul Mujib." "Abdul Mujib bin?" "Bin Abbas." "Masya Allah, Abbas rèya tang emba." "Nyamana eppa'na bâ'ân padâ bân tang emba." Ya ampon, rè kan, ila akhirih. Panèka saamponna molèya panjhennengngan, pas èberri'in amplop. Sè Agus, Kiai Abdul Mujib. "Ya, ya, bâgi anu, kalabâ'ân," rè kan. Èbukka' sahajiyân. Nèka carètana pottrana dhibi' panèka. Carètana Gus Abdussalam, acarèta dâ' ka Syekh Ismail. Ghetton sampè' ta' marè sè ghetton. Duh. Èberri'in sahajiyân. Ta' mon ta' rèng 45 juta, mon zaman 50 juta rèya mon zaman samangkèn. Aduh. Masya Allah, luar biasa, luar biasa. Lomanna panèka luar biasa. Panèka potona rè kan. Maksodda rè kan. Ponapa polè Kanjeng Nabi rè kan, Mas, maksodda rè kan. Masya Allah, luar biasa. Jhâ' rèng mènabi bâdâ jalsah ka'dissa', bâdâ jalsah. Bâdâ tor kadhâng tamoy-tamoy itu kan bânnya' neng Sayyid Muhammad panèka. Tamoy-tamoy panèka dâri orèng, dâri man-ka'imman, dâri naghârâ-naghârâ, orèng jâ-rajâ panèka tamoyya. Tamoyya Sayyid panèka. Dâri Bahrain, dâri Qatar, dâri man-ka'imman. Panèka bâdâ sè tamoy panèka abhâkta hadiah. Parèngaghi dâ' ka Sayyid. Mènnya'. Mènnya' panèka mènnya' larang panèka. Mènnya' 'ud sè arghâ 3.000 riyal. Mènabi zaman samangkèn 10 juta 3.000 riyal panèka. Panèka langsung èbukka', èdu'umaghi. Tadâ' langsung è bâkto panèka. Jhâ' sangèng zaman samangkèn bhunten ghuru kan èsabâ' iman panèka kan, jhâ' samongghâ. Bukka', bukka', èdu'um langsung, tadâ'. Subhanallah. Masya Allah, mènabi. Lomana panèka luar biasa. Luar biasa lomana. Sampè' èngghi noron dâ' ka pottrana Sayyid Ahmad, mangkèn lomana sara. Sampè' ca'èpon carètana, è bâktona adu'um obâng, panèka adu'um obâng, wah, bâdâ jemaah haji. Panèka akertek è dâlem atèna, "Jhâ' Sayyid jârèya ollè dimma pèssè, ya?" Èdhâbuwi bân Sayyid, "Jhâ' mèkkèrè ollè dimma, ya. Pèkkèrè èpadâ'emma, ya." Dhâddhi, jhâ' mèkkèrè bâ'na mon pèssè, mon dhunnya, jârèya jhâ' mèkkèrè maso' dâri dimma, tapè pèkkèr kalowar, kalowar dâ'emma, ya. Subhanallah. Lakar ghetton, ghetton. Ghettonna panèka, soalla Sayyid panèka èngghi secara zahir rè kan èngghi sabiyasa rè kan, artèna ta' la jhubâ'. Èngghi mon polana ca'èpon andi' toko emmas, andi' toko, tapè mènabi adu'um obâng luar biasa, luar biasa ongghu. Sampè' aèbuwân panèka, subhanallah. Mènabi adhâ'ârin jemaah haji ka'dissa' sadhâjâ. Èdhâ'ârin sabbhân malem panèka, saabidhâ sabulân. Subhanallah. Ta' korang dâri 10.000-an riyal sabbhân malem panèka. Jhâ' rèng apa, talam, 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 ka'dissa' embi' jhuko' embi', ila akhirih pokokna, masya Allah. Subhanallah. Dhâddhi ka'dinto lomana, ponapa nyamana, loman. Dhâddhi, tapè sanajjhân Sayyid panèka loman. Lha, panèka polè. Termasuk rèken mizah rèken, termasuk, masya Allah, termasuk ponapa rèken, keistimewaanna Sayyid. Sanajjhân Sayyid loman panèka. Mènabi bâdâ orèng acabis, tor ngatorè pan-ponapan rèken. Panèka èarghâi. Mènabi acabis obâng rèken kan lakar lampon la ta' patè cè' kaprana neng ka'dissa'. Mènabi Syaikhona Syekh Ismail rèken kapra, tapè mon ka Sayyid panèka ta' patè kapra, bhunten. Karena obâng bânnya' ampon ana. Tapè acabis panèka ngatorè sarong, ngatorè ponapa, ngatorè ponapa, ngatorè. Panèka èarghâi. Dhâddhi bânnè pas, ya, karo sama masalah rèken jhâ' sungguh. Dan kaulâ abhâreng kan-ponakan panèka, atorè sarong. Èkala' sarong panèka. Èkeccot. Èsabâ' dâ' ka. Adhu, sè aparèng, sè ponakan sè aberri' dan kaulâ sè ngatorè panèka, sè la para' kalengngerra dârina bhunga. Ya Allah, ya. Polana kèng karo sarong panèka sampè', Masya Allah. Masya Allah, Sayyid, ya, cè' ngarghâ'âna sara. Ngarghâi, ngarghâi, ngarghâi sara. Dhâddhi bânnè pas sabâ' neng jârèya, sabâ' neng jârèya. Bânnè pas bhunten. Ngarghâi, Masya Allah. Sarong panèka saponapa ajâ palèng la 50 riyal mungkin, ta' kèra sampè' 100 riyal mungkin. Sayyid panèka èbuwân riyal mungkin pèssèna pon. Enggak bisa. Iki saponapa arè. Tapè, Masya Allah. Èarghâi. Wa kadzalika pottrana. Masya Allah, rèken ngatorè. Masya Allah. Dan kaulâ bâkto panèka, bâkto taon saponapa panèka, bhâreng kan ponakan. Ngatorè, ngara, sè ngatorè panèka ngara teppa' cè' ihlassa. Dhâddhi, "Arèya dâri sapa?" Ka'dinto, dâri ka'dinto, dâri ka'dinto. "Dâri sapa, nè?" Pas teppa' sè ponakan panèka, pas èkala' èpondhut. Pas sabâ', "Arèya ngara engko' sè ngatorè ngara cè' ihlassa cè' bhunten." Masya Allah, ya. Subhanallah. Dhâddhi, èngghi sapanèka rèken dhâkaran amponan rèkena tuntutan bân akhlak sè ampon ètuntuttaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâkar ampon sapanèka ghâmbhârânèpon rèkena. Ghâmbhârânna al-akhlak allati ja'a biha nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, è dhâlemma carèta-carèta panèka rèkena, subhanallah, ponapa nyamana, "Bidzikri sholihin tatanazzalur rahmat." Kalabân nyebbhut-nyebbhut orèng sholeh, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, ponapa nyamana? Nya'-bânnya'an dâ' kan, nya'-bânnya'an para masyayikh sè bâdâ neng Indonesia, èngghi nya'-bânnya'an mondhut. Nya'-bânnya'an dâ' kèna alumni Makkatal Mukarramah, nya'-bânnya'an mondhut dâ' ka sombher sè rè kèna sè aslina rè kèna. Nah, neng Makkatal Mukarramah panèka bânnya' para masyayikh-masyayikh sè lakaran ampon la anghaghin rè kèna bâdâ neng dâlem derajat sè palèng tèngghi rè kèna. Maksodda sapanèka rè kèna. Masyayikh Mekkah panèka kan, Mekkah panèka kan aropa'aghi sombher, rè kan, sombher, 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 sombher kasadhâjâna, rè kan, ampon. Dhâddhi, masyayikh-masyayikh neng Makkatal Mukarramah panèka jhughâ sombher, jhughâ sombher èlmo, sombher akhlak, sombher pan-ponapan, rè kan. Maksodda, jhâ' kèra masyayikh-masyayikh Mekkah panèka, masyayikh Mekkah panèka rè kan orèng, ampon masyayikh Mekkah rè kan. Jhâ' kèra rè kèna masalan, ponapa èngghi? Artèna, è dâlem akhlak, masalan sobung, ponapa rè kan kèng karo masalan èlmo malolo rè kan. Panèka neng è dâlem akhlak jhughâ fi ghayatin minal. Dhâddhi maksodda rè kèna tawadhu'un jhughâ ka'dissa' luar biasa jhughâ. Tawadhu'un. Pas ta'zimah dâ' ka ghuru luar biasa jhughâ. Maksodda sapanèka rè kan. Lamon kita panèka aghuru neng è Indonesia rè kan. Kalabân ghuru-ghuru panèka èajhârin tawadhu, èajhârin na'dhimaghi dâ' ka ghuru. Sapanèka jhughâ neng è Makkatal Mukarramah, sapanèka jhughâ. Artèna, sèttong conto rè kan, sèttong conto, sèttong conto. Bhâdhân kaulâ panèka bânnè sakèng ponapa, sakèng anyontoèn, sakèng anyontoèn. Pottrana Syaikhona Ismail, pottrana Syaikhona Ismail panèka sè katello èpakon ngajhi dâ' ka bhâdhân kaulâ Al-Faqir. Syekh Muhammad, Syekh Abdurrahman, Syekh Abdullah. Ngajhi bân, ngajhi dâ' ka bhâdhân kaulâ, ngajhi Syudzurudz Dzahab, ngajhi Qatrun Nada. Alhasil, Syaikhona Ismail panèka aparèng peccot panjhâlin dâ' ka bhâdhân kaulâ. Adhâbu panèka kalabân nada sè bânnè dhâ-kendhâna. Adhâbu kalabân nada sè ongghuwân, "Ya', peccot." Mon tang ana' dhâggi' la masola pas korang apa, ta' ngajhi ta' peccot, ya. Panèka ongghuwân panèka. Panèka è ka'dimma rè kan nemmo sè sapanèka rè kan, subhanallah. Dhâddhi, neng è Makkatal Mukarramah panèka lakar sombher sadhâjâna rè kan. Bânnè namong sombher èlmo, bânnè sombher akhlak juga. Subhanallah, bhâdhân kaulâ takerjhât bâkto, masa iyâ engko' mokola pottrana ghuru? Ta' mungkin, bhunten. Tapè panèka adhâbu kalabân ongghuwân. Sènga' pokol, ya. Jhâ' sakèngnga dhâri nadhâna panèka, jhâ' sakèngnga pas èpokol ongghu sareng bhâdhân kaulâ, ya kèra bhunga panèka. Bânnè pas dhâ-kendhâna, bhunten. Masya Allah panèka. Fi ghayatin minal. È sèttong sa'at, ponapa nyamana, Syekhona Syekh Hasan Masyad. Nèka sèttong conto rè kan, bahwa para ulama Mekkah panèka ngèbâ akhlak, ngèbâ, bân lakar panèka èngghi bânnè sakèng karana tempat rè kan, bânnè, tapè lakar tuntunan dhâri Rasulullah lakar pon sapanèka rè kan. Sakèng nya'-bânnya'an sè ngangghuy rè kan, èngghi panèka orèng Madhurâ, orèng panèka nya'. Sèttong sa'at Syekhona Syekh Hasan Masyad panèka entar dâ' ka kancana. Kancana panèka sobung, sè bâdâ coma pottrana. "Dâ'emma abana bâ'na?" "Sobung kalowar." "Oh iyâ, dhâggi' mon rabu kabâlâ Hasan Masyad kèrèm salam." Ta' adhâbu Syekh Hasan Masyad, Hasan Masyad. Hasan Masyad akèrèm salam. Syekh Hasan Masyad panèka biyasana mènabi abu-dhâbu panèka èolang. "Dâ' remma, Cong, bâ'na ngoca' dhâggi' dâ' remma." "Èngghi mon abah kaulâ dâteng, bâdâ salam dhâri Syekh Hasan Masyad." Èpasangèna Syekh. Dhâddhi na'-kana' panèka ta' dhâddhi. Sè anu. Adhâbu, "Engko' kan ta' nyoro bâ'na ngoca' Syekh Hasan Masyad." Dhâddhi, tawadhu' panèka, masya Allah. Hatta ulama samangkèn, artèna Syekh Muhammad panèka, masya Allah. Tawadhu' sampè' nganggep, subhanallah, rè kan. Èngghi panèka rè kan adab panèka kan, tata krama panèka. Ca'èpon sè malemma panèka yuhka, ècarèta'aghi, bahwa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah, dan kaulâ malemma katamoy dhâri Syria, Syekh Muhyiddin, ghi bu-dhâbu rè kan carèta. Imam Abu Hanifah aghuru dâ' ka Imam Ahmad. Panèka selama 40 taon ta' toman ngonjhurraghi sokona dâ' ka arah ghuruna panèka bâdâ. Dhâddhi, mon ghuruna bâdâ è dâjâ, ta' pernah ngonjhur dâ' dâjâ. Selama 40 taon. Dhâddhi, adab azim rè kan, lakar adab tata krama. Artèna, tuntunan panèka lakar ampon èbhâkta sareng para ulama sè terdahulu-terdahulu, sè èwarissaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Èngghi sapanèka rè kan. Maksudnya, kantor kadhâng rè kan terbayang neng è dâlem atè, ulama Mekkah panèka remma rè kan, masalah moljâna rè kan. Tapi ternyata tawadhu'na luar biasa juga. Adabnya luar biasa juga. Sampè' bhâdhân kaulâ pernah ngèrèng Syekhona Syekh Ismail. Syekh Ismail acabis dâ' ka ghuruna Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Èngghi ghuru bhâdhân kaulâ juga, Syekh Yasin. Anu, ngebel, sret, keluar pangladhina. Oh, Syekh Ismail. Mator ka Syekh Yasin. Mator ka Syekh Yasin, toron polè ka bâbâ. Wah, èyatorè alèngghi sareng Syekh Yasin. Syekh Yasin ghi' anu rè kan, ghi' sakejjhâ' ghi' rabu rè kan. Èyatorè alèngghi. Syekhona Ismail ta' kasokan. Manjheng. Pagghun. Iyâ, iyâ. Pagghun manjheng. Dâteng polè, èyatorè alèngghi. Iyâ, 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 dina. Manjheng. Sampè' sekitaran satengnga jhâman. Dan kaulâ noro' manjheng jhughâ, masa' pas toju'. Dhâddhi, mahallus syahid rè kèna fi ghayatin minat ta'addub. Samponna Syekh Yasin rabu panèka pas buru maso'. Alèngghi, pas, subhanallah. Dhâddhi, masyaallah, rè kèna adab tata kramana. Ca'èpon sè carèta sè ghi' buru, sè Imam Abu Hanifah, bâdâ katerrosanna panèka. Al-jaza' min jinsil amal. Jaza' panèka termasuk bâlessan, termasuk kadhi ponapa ca'èpon amal lah. Maka Abu Hanifah panèka andi' santrè nyamana Abu Yusuf. Ketika ètanyaè Abu Yusuf tentang Abu Hanifah, dâ' remma Abu Hanifah panèka, orèng ghântheng bân samacemma, Abu Yusuf panèka ajâwâb, "Engko' apolong bân Abu Hanifah 40 taon, ta' tao dâ' kabârnana socana Abu Hanifah." Dhâddhi panèka toron dâ' ka santrèna rè kan. Wa hakadha, bân sapanèka saterrossa. Dhâddhi, ketika Syaikhona Syekh Muhammad Khalil Al-Bangkalani, Syekh Muhammad Khalil, fi ghayatin minal adab, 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 masyaallah. Sampè' ta' kasokan nompa' dokar, polana jhârânna èpadâteng dâri dhisana ghuruna. Kèng panèka kèng karo jhârân, jhârân èpadâteng dâri dhisana ghuruna, ta' kasokan, tako' cangkolang. Masyaallah. Fi ghayatin minal adab. Dhâddhi, èngghi sapanèka amponan. Dhâddhi para ulama sè manfaat èlmona èngghi sè abhâreng kalabân adab bân akhlak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazala fil munafiqin, bân toron è dâlem Orèng pasangèn anu, pasangèn pè'-kampè' ta' toran. Wa nazala fil munafiqin, bân toron è dâlem bânnya'-bânnya' orèng munafik. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Wa lahum adzabun alimun bima kanu yakdzibun. Wa nazala, bân toron, fil munafiqin, è dâlem bânnya'-bânnya' orèng munafik. Wa minan nasi, ponapa dhâbu, wa minan nasi. Wa minan nasi, bân panèka satengnga dhâri manossa, man dhinèng orèng, yaqulu, sè ngoca' pasèra orèng, "Amanna billahi wa bil yaumil akhir." Ngèmannaghi pasèra kaulâ billahi dâ' ka Allah, bil yaumil akhir, bân kalabân dina sè dhi-budhi. Wa huwa yaumul qiyamah. Wa huwa, bân dhinèng yaumul akhir, yaumul qiyamah, panèka arè kiyamat. Artèna ngèmannaghi dâ' ka Allah. Artèna orèng mukmin dhâgghân. Engko' orèng mukmin, orèng munafik panèka sè ngoca'. Wa minan nas, sabâgiyân dhâri manossa orèng sè ngoca' engko' orèng mukmin. Panèka èkala' dâ'-adâ'ân bân dhi-budhina, ngèmannaghi dâ' ka Allah bân dina sè terakhir. Sè maksod, ngèmannaghi rukun iman sè lèma' ka'dissa. Ngèmannaghi dâ' ka Allah, dâ' ka Nabina Allah, dâ' ka malaèkat Allah, dâ' ka kètab Allah, dâ' ka dina sè terakhir. Wa yaumul qiyamah, wa qauluhu wa ma hum bimu'minin. Bân tadâ' hum dhinèng manossa bimu'minin, orèng mukmin. Kèng karo oca'an malolo orèng jârèya oca' mukmin, tapè ta' mukmin. Panèka orèng munafik. Raddun, panèka tolakan lima da'auhu. Dâ' ka bhârâng sè ngako pasèra annas, pasèra man, hu dâ' ka ma, ala akmali wajhin, ing attas sè palèng samporna jhâlân. Al jumlatul ismiyah, maka jumlah ismiyah tufidu intifa'al iman anhum fi jami'il azminah. Maka dhinèng jumlah ismiyah panèka ma'idaghi ponapa jumlah ismiyah dâ' kata'adâ'ân iman anhum dâri kabbhi fi jami'il azminah dâlem sadhâjâna bânnya'-bânnya' zaman. Bi khilafil fi'liyah, kalabân parbhidhâna fi'liyah. Wa ma hum bimu'minin. Panèka ngangghuy jumlah ismiyah. Artèna Allah Ta'ala ta' adhâbu, "Wa ma yu'minun," masalan. Masalan, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma yu'minun." Ta' ngangghuy sighat jumlah fi'liyah, tapè ngangghuy jumlah ismiyah. Panèka kaangghuy amaidâ'aghi istimrar, artèna ta'adâ'ân iman è dâlem sadhâjâna zaman. Bi khilafil fi'liyah. Kalabân parbhidhâna jumlah fi'liyah, al-muwafiqati sè ametthokin li da'wahum dâ' ka da'wana orèng sè man yaqulu panèka. Fala tufidu illa nafyahu fil madhi. Maka ta' amaidâ'aghi ponapa fi'liyah illa nafyahu kecuali dâ' ka matadâ' iman fil madhi è dâlem zaman sè kalèbât. Yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Yukhadi'unallaha, nipo sapa orèng Allah dâ' ka Allah, ca'an dhibi'in. Nipo Allah. Tapè nipo abâ'na dhibi' panèka, nyatana. Ngoca'aghi engko' mukmin, tapè ta' mukmin. Ngoca'aghi mukmin è dâlem lèsanna, tapè ponapa nyamana? È dâlem atèna panèka ta' mukmin. Panèka. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum Rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Panèka sya'nul munafiqin. Orèng munafik, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Ubay panèka ra'isul munafiqin, èsentarèn bân orèng mukmin, èsentarèn, èkoca' bâ'na èbut-sebbut bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâ'na èsebbut munafik ila akhirih. Ella bâ'na cabis ka Rasulullah, nyo'on sapora ka Rasulullah. Artèna iman dâ' ka pas apengo. Lawwaw ru'usahum. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum Rasulullah lawwaw ru'usahum. Dhâddhi, panèka ngoca' mukmin neng è dâlem zahir malolo, tapè atèna ta' mukmin, bhunten. Maka dâri panèka, palèng bahaya èngghi panèka orèng munafik, karena zahir, zahir Islam, tapè atèna atè kafir. Li'anna wabala, wa ma yakhda'una, walladzina amanu, bân nipo dâ' ka orèng-orèng sè ngimannaghi sapa alladzina, wa ma yakhda'una illa anfusahum. Bân ta' nipo pasèra orèng munafik illa anfusahum, kecuali dâ' ka abâ' dhibi'in orèng munafik. Ca'an dhibi'in nipo Allah, tapè nipo abâ' dhibi'. Li'anna wabala khida'ihim raji'un ilaihim, karana saongghuna jhubâ'ân akibatta tèpo'na orèng munafik, raji'un ilaihim, arè abâli ilaihim dâ' ka orèng munafik. Fayaftadhihuna, maka dhâddhi cella sapa orèng munafik fid dunya, neng è dhunnya, bi itla'illahi nabiyyahu ala ma abtanu. Kalabân angonèngaghina Allah dâ' ka nabina Allah ala ma abtanu, ing attasèn bhârâng sè samar pasèra orèng munafik hu dâ' ka ma. Artèna, bhârâng-bhârâng sè, ponapa nyamana, sè èkoca'aghi neng è mar-samarra, panèka èkabâlâ rèkan bân Allah Ta'ala dâ' ka Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi maos ayat panèka. Maka iftidhah, fadhihah. Abdullah bin Ubay ketika neng è perrang Muraisi', panèka ngoca', "La in raja'na ilal Madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal." Asalla jhâ-jhâ kolina Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu panèka atokar bân kolina Abdullah bin Ubay. Atokar. Èpakala sè kolina Abdullah bin Ubay. Èlaporraghi bân kolina panèka, jhâ' engko' èca'-koca'è kolina Umar. Pas ngoca' sè pegghel Abdullah bin Ubay. Pas ngoca', "La in raja'na ilal Madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal." Dhâggi' kor molè ya ka Madinah rè kan. Satèya ghi' neng parjhâlânan. Dhâggi' mon molè neng Madinah, mon la molè dâpa' ka Madinah, sè molja bhâkal ngosèra sè èna. Sè molja panèka sè maksod abâ'na. Engko' ngosèra Muhammad bân ca-kancana kabbhi. Kanjeng Nabi panèka sè maksod sè èna. Pas è bâkto panèka bâdâ sahabat, apa sè nyamana? Sahabat panèka ngèdhing oca' panèka. Matorraghi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, Abdullah bin Ubay ngoca' sapanèka, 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 sapanèka." Èpanggil sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Ubay. "Bâ'na bhender ngoca' dâ-iyâ-dâ-iyâ?" Asompa. Abdullah bin Ubay, "Bhunten ta' ngoca'." "Ma qalu, wa laqad qalu, wa yahlifuna, yahlifuna billahi ma qalu, wa laqad qalu kalimatal kufr." Dhâddhi panèka, "Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu." Alhasil, asompa panèka, "Bhunten, ten kaulâ ta' ngoca'," ila akhirih. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abhendherraghi, "Iyalah, berarti bâ'na sè kalèro pangèdhing," adhâbu ka sahabat, "Bâ'na berarti sè kalèro pangèdhing." Dhâddhi sossa panèka, "Dhu, engko' pas èkoca', kan, èkoca' adu-ngadu kan berarti." Sossa. Pas ternyata Allah Ta'ala noronnaghi ayat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yaquluna la in raja'na ilal Madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal." Fadhihah panèka. Samponna molè para' dâpa'a ka Madinah, Abdullah bin Abdillah bin Ubay, ana'na Abdullah bin Ubay, panèka sahabat jalil, artèna orèng Islam, sahabat. Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, patè'èna eppa' abdhina. Poko'na karè èidinin sareng ajunan." Bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ella jhâ' patè'èn. Mon èpatè'èn, orèng kabbhi ngoca' Muhammad matè'èn sahabatta. Ayo jhâ' patè'èn." Jârèya orèng munafik kèra-kèra. "Ella jhâ' patè'èn." Èngghi. Pon para' dâpa' ka Madinah, nyambâ' bân ana'na. Abdullah panèka. Nyambâ' bân ana'na, sè eppa' panèka, sè Abdullah bin Ubay. Nyambâ' ngoca', "Wallahi, demi Allah, mon ta' sampèyan ngako sampèyan, Pa', jhâ' al-a'azzu panèka Kanjeng Nabi bân sahabatta, sampèyan bân sakanca'an, wallahi bi' kaulâ togellâ lè'èrra sampèyan." Samangkèn kèya. Yunus peddhângnga. Pas ngako, "Iyâ, Cong. Al-a'azzu rèya Muhammad bân sakanca'an, al-adzallu engko' bân sabhârengngan." Jhâ' sakèng panèka pas pagghun ngoca' al-a'azzu engko' rè kan togel ongghu lè'èrra bân. Èngghi panèka kan mortad rè kèna, mohon maaf, ya. Dhâddhi, "Fayaftadihuna fid dunya bi idla'in nabi ala wa yu'aqabuna fil akhirah," bân èsèksa pasèra kabbhi fil akhirati, akhirah, "wa ma yash'urun," bân ta' apangrasa pasèra orèng munafiqun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.